Naaiv benx Tin-Hungh nyei lingc. Tin-Hungh gorngv, yie bun Siang-Lingh meih mbuo. Hnangv naaic, yiem naaiv Taiv deic yaac maaih, hungh jaa yaac maaih lingc gunv jienv baeqc fingx nyei. Baeqc fingx mv muangx mv dorngc nyei ziangh hoc, hungh jaa yaac zorqv zuiz. Se gorngv Tin-Hungh bun jienv lingc mbuo, mbuo mv zoux, mbuo dorngc Tin-Hungh nyei lingc hnangv nor. Yiem E^fe^so da'feix zaang 32 yiemc gorngv, daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc nyei sic hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Jiex mingh aengx borqv jienv yiem Fi^lipv^poi Ging-Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc, maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien, oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Naaiv benx yietc zungv Tin-Hungh nyei waac hatc mbuo. Mbuo aengx mangc jienv njiec, ndau wuov nyei benx Tin-Hungh nyei waac. Aengx yiem ndau wuov da'yietv Bide da'feix zaang da'betv mingh taux da'juov yiemc, gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv yaac maiv dungx la'ngopv. Se gorngv mbuo zuotc duqv daaih zipv gorngv ndau wuov laanh zipv laanh yiem hmuangv doic gu'nyuoz hnangv kaeqv mienh hnangv nor, kaeqv mienh taux mbuo biauv ziangh hoc mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo doic hnamv mangc gaax. Kaeqv mienh taux biauv ziangh hoc, mbuo lorz don longx nyei bun zueiz. Mv zeiz dorh norm don huv huv nyei, mingh zueiz jienv haih king nyei, mbuo mv zeiz hnangv naaic. Mbuo lorz don longx nyei bun ninh zueiz. Mbuo lorz wuom mingh bun ninh hopv, lorz zaangh mingh bun ninh hopv. Aengx mbuo lorz dorngx longx nyei bun ninh hitv. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo yiem hmuangv gu'nyuoz meih zipv yie, yie zipv meih hnangv zipv kaeqv mienh nor, eix leiz se meih fu-sux yie, yie fu-sux meih. Mbuo longx zaah mangc Ging-Sou gengh maaih longx haic nyei cong-mengh njaaux taux mbuo nyei maengc. Jiex mingh, yiem Yaagorpc Ging-Sou da'hmz zaang 16 yiemc gorngv, hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux, meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc. Yiem hmuangv gu'nyuoz, meih oix zuqc daux gaux weic yie, yie daux gaux weic meih. Za'gengh longc jienv haic, ndorm muonz meih oix zuqc daux gaux weic yie, yie zuqc daux gaux weic meih. Qiex jiez nyei ziangh hoc daux gaux weic doic. Mv dungx seix mangc gaax haaix dauh nyaah ngau ga'ndaauv, haaix dauh nyanc duqv gauh ndo. Mv dungx dorh nyaah ngau daaih saaix doic. Qiex jiez nyei ziangh hoc gueic jienv daux gaux weic doic. Se gorngv mbuo haih zuqc duqv hnangv nor zoux nor, mbuo gengh zanv duqv camv nyungc haic nyei sic yiem hmuangv gu'nyuoz. Mbuo lamh ziangx, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Yiem da'yietv Bide, da'yietv Bide da'faam zaang da'cietv yiemc. Da'yietv Bide da'faam zaang da'cietv yiemc gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv nyei hnangv hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Ging-Sou gorngv zoux nqox nyei mienh oix zuqc hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh mbuo caux mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic naaiv, weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Jiex mingh nqa'haav yiemc Ging-Sou bun mbuo yaac aengx duqv buatc taux Ko^lo^si Ging-Sou zoux auv nyei mienh fih hnangv nyei Tin-Hungh yaac hnangv nor, ndau wuov nyei, njaaux mbuo gorngv, zoux auv nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic nor zoux se puix duqv sienx Yesu nyei mienh. Tidatc Sou da'nyeic zaang da'feix caux da'hmz yiemc hnangv nor mbuox mbuo, hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Longx haic aqv. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux korv-lienh. Yie yaac duqv gorngv maaih ndau wuov camv nyungc nyungc zeiv bun mbuo bieqc hnyouv taux korv-lienh nyei jauv. Yie sienx gorngv mienh muoz-doic duqv zipv mi'aqv. Mienh muoz-doic duqv bieqc hnyouv taux se gorngv mbuo mv korv-lienh ganh nyei auv, mbuo mv korv-lienh ganh nyei nqox, mbuo aqc duqv mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei korv-lienh bun taux mbuo. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mbuo, mbuo ziouc oix dorh naaiv nyungc nyei korv-lienh daaih bun taux mbuo cai-doix. Hnangv nor mbuo hoqc nyei, mv kaan mbuo dingh nyeic naaiv mbuo oix